So, servus, grüß euch und habe die Ehre, jetzt müsste es aber funktionieren, die Gaudi. Lang umeinander frieren und heut hab ich einen schönen Tag hinter mir. Was soll ich sagen? Packen wir's, fahren wir nach Hause, quer durch Landshut durch, über Richtung Autobahn, Richtung Deggendorf. Chat's ein wenig mit mir. Jetzt haben wir eh grad Mittag, aber vielleicht der eine oder zweite ein wenig geschaut. So, Mahlzeit beieinander. Ich schleich mich jetzt halt an Landshut an und versuch nach Hause zu kommen, weil heut hat's mich brutal abgeschissen. Einen Haufen Zeug gehabt. Ja. Eine Rückkopplung, das auch noch. Ja, wie gesagt, heut war's nicht so lustig, aber jetzt fahr ich nach Hause. Sprich, ich brauch nicht mehr abbrechen. Dauert jetzt ungefähr eine Viertelstunde. Dann sind wir am Zielpunkt, beziehungsweise ich mit meiner Arbeit fertig. Ja, aber ich glaub, das mit dem Beutel haut diesmal brutal gut hin. Jetzt hab ich endlich was gefunden, das was passt. Was lange währt, wird endlich gut, ja. So, mal ganz kurz anschleichen. Der Weg führt uns jetzt quer durch Landshut durch, Richtung Autobahn und dann Richtung Deggendorf. Schöne Gegend auf alle Fälle einmal zum Anschauen. Für einen, der was nicht kennt, bestimmt recht gut. So, jetzt haben wir da einen ganzen Kaffee über die Lieferscheine drüber geschüttet. Ist nicht schön, aber selten. Zefix. Muss da erst einmal schaffen. Zusammenbringen, wenn du es müsstest. Keine Chance. So, hello, hey, hey, hello everybody and welcome to my channel. Muss ich mal Englisch auch reden, vielleicht versteht's der eine oder andere eh nicht. So, jetzt fahren wir mal quer durch Landshut durch. Ja. Wird sich jetzt halt schwierig gestalten, weil da Mittag. Schauen wir mal, wie viel das da Stau ist schon wieder. Aber ich glaub nicht. Heut geht's, glaub ich, gut durch. So, mittlerweile hab ich das jetzt so hingepfriemelt. Oh, ist angefahren. Ja. Dass ich auch den Chat einwandfrei lesen kann. Also mit mir ist ganz leicht zum Reden. Man muss nur schreiben können. Wo sich da bei den einen oder anderen vielleicht auch schwierig darstellt. Jetzt hab ich dann tatsächlich gestern einmal einen gesehen, der streamt auch auf Boarisch, auch so ein Vogel wie der Hund, da hab ich schon Probleme, dass ich ihn verstehe, muss ich ganz ehrlich sagen. Auch so ein Wahnsinniger. 107.000 Follower hat er schon. Da sagt einmal einer, versteht kein Boarisch nicht. Aber ich muss sagen, ich hab ihm 3 Minuten zugehört, dann hab ich Kopfweh gekriegt, weil der ist schon heftig, gell? Aber die Leut gefällt's. Sowas bring ich definitiv nicht frei, weil so viel Schmarrn, was der auf 3 Minuten geredet hat, fällt mir den ganzen Tag nicht ein. Weil das musst du echt drauf haben. Leider hab ich jetzt vergessen, wie der heißt, aber das schreib ich schon mal in die Kommentare unten rein. Aber wie gesagt, ich hab mich hart getan, dass ich den verstehe. Wenn einer nur Hochdeutsch redet, ich glaub, er hat überhaupt keine Chance nicht. Ja, es ist brutal. Ich weiß nicht, wo der herkommt. Der hat fast den gleichen Dialekt wie ich, aber halt, ja, nicht eideutscht. So, Tunnel. Und dreckige Scheiben hab ich auch, verdammt. Machen wir einmal Wischiwaschi. Ah, leck, 50. Brutterheiter. So, ich hab jetzt eine längere Zeit aussetzen müssen dürfen, weil, ja, mein LKW nicht da in der Arbeit war, sondern in der Werkstatt gestanden ist. Und da hab ich halt weder Strom noch sonst irgendetwas. Und jetzt hab ich auch wieder alles beieinander. Morgen kommt er gleich wieder nochmal in die Werkstatt, warum auch immer, ich hab keine Ahnung. Und dann dürfen wir's aber für dieses Jahr haben. So hoffe ich. Ja, da haben se durch die halbe Stadt durchgegraben, alter Schwede. Gibt's denn so was? Mein Nachteil von dem Ganzen ist, dass das Video nicht gescheit verteilt wird bei YouTube. Wenn du die Streaming-Software hernimmst, is mir aber jetzt auch total wurscht, weil der eine oder andere gspannt's dann schon, dass das bei mir ist. Viele kommen über den Short-Stream oder Short-Feed dazu, weil ich einfach unbekannt bin, unbekannterweise. Aber das wird sich dann auch noch legen. Auf alle Fälle hab ich jetzt ein besseres Beutel wie sonst da überall. Und geht schon wieder zu wie Sau, das ist eh egal. Unglaublich. Kaum wird's Mittag, drehen se alle durch. Das ist der lasst's mehr Heimverkehr in Linz, Linz sag ich schon, in Landshut. Ah, Scheißdreck, oder? Stau. Ja, wunderbar. Schlafen tun se auch noch ein wenig, passt. Werd jetzt die Streams im Allgemeinen alle ein wenig später anfangen. Immer erst am Schluss, dass ich vielleicht noch ein oder zwei Kunden hab, dass ich nicht so oft stehe. Ich glaub, das ist auch nicht so schlecht dann für euch. Aber heut, wie gesagt, braucht's gar nicht mehr warten, weil ich fertig bin. Und ja. Jetzt fahren wir dann nach Hause. Wenn der eine oder andere mitkriegen möchte, wann ich stream, kommt's auf meinen Discord. Da schreib ich das aber zu 95 Prozent in einen Twitch-Channel rein, wann wir online sind oder wann ich online bin, weil es dann doch immer relativ spontan ist, weil ich ja nicht weiß, was ich fahren darf und wann und wie und wo. Manchmal hab ich sogar einen Beifahrer, da geht's dann auch nicht. Ja, jetzt bieg ab, du. Bieg ab, sag ich. Mei, oh mei, trotzen wieder rum und rein. Aus ist. Ja, heut sind irgendwie nicht viele anwesend. Normalerweise dauert's aber so eine halbe Stunde, gell? Dann schaut der eine oder andere doch einmal nach und sagt Hallo. Aua. Awwer ich hab mer schun denkt, des wird nit gscheit verteilt wearen. Awwer was is denn, Grä? San mer eigschlofe? Auf geht's, gehn mer, gehn mer. Wird des noch was heit do? Ah, sag emol, gibt's des? Ah, do steht e wenig natter an d' Straß, weil dann mach ich um. Ein Bürger weniger. So, Mahlzeit beieinanner. Alles gut soweit? Auf dem Weg zur Autobahn. Der Schmidt Polska is aa dabei. Oh, schau hi. Vor dem Tanker spazieren. Was werd der drin haben? Zement. Oh, is do warm, pfui Deiwel. Jetzt is Mitte Dezember, sag ich so. Ende Januar un ich fang schwitzen an im Lastwagen. Gibt's denn des? Kalt mag's überhaupt net werden. Gestern haben mer 12 Grad plus gehabt. Wahnsinn, oder? Ei, die schlafen wieder ei da, die zwei Hamdacher. Da wird das nix mit Heimfahren. So, Mahlzeit, kleines Päuschen am Mittag. Ja, jetzt bleibt er, glaub ich, gleich ganz stehen und geht zu Fuß dann, oder? Was ist denn los mit euch da? Ja, Gott sei Dank, der muss auch auf die Autobahn. Ja. Kann ja nimmer sein. Aber das Bildl darf fantastisch sein. Also so ist schon besser als wie hochkant. Tät ich mal ganz schwach behaupten. Jetzt muss ich grad mal schauen, wie ich mein Overlay da reinbring. Das hat jetzt noch nicht so ganz funktioniert heute. Aber das wird dann auch noch. So, jetzt muss ich den gleich brutal überholen, wenn der nicht Gas gibt. Egal, kommen jetzt von hinten wieder daher, ohne Ende. Ah, jetzt hat er's gefunden, das Gas. Ja, das passt eh schon für mich. Ja, das passt, hat er gesagt. Brauchen wir nicht mehr überholen. Ah, die Autobahn is a Buckelpisten, gell? Das is brutal, wie das da rumpelt. Dementsprechend zieht er das Beidl. Kann ich nix mache. Brauch ich nur en Bildstabilisator oder irgend so was. Das krieg ich auch noch hin irgendwie. Hab ja Zeit. Unglaublich. Aber wieder lustig. Ja, jetzt scheint's aber wieder zu gehen. Nein, nicht. Ja, jetzt geht's wieder. Oh Mann. Leiden, Pech und Pannen. Der Strom war weg. Aber jetzt funktioniert's. Ja, segelt mal wieder vorbei an der BMW Dingolfing. Carsten, moin, moin! Mein lieber Freund und Kupferstecher. Hab ein bissel Probleme heit gehabt mit der Übertragung, aber jetzt, glaub ich, funktioniert's tatsächlich. Und in High Definition. Muss ich erst noch fit werden mit dem Ding. Alles gut bei dir, Carsten, ja? Ein super Wetterchen heute wieder. is heit koaner da, weil es is net gscheit verteilt irgendwie. Heit is e bissel mau, ja. Irgendwie is keiner da, haben wir plüschiges Eckchen. Mal Pläuschchen führen wir zwei beide. Das liegt an dem Programm, da wird's nicht so stark verteilt wahrscheinlich. Weil da fehlt der Short Feed, weißt? Jetzt war ich ja schon längere Zeit nicht mehr online. Die Leute rechnen ja damit wahrscheinlich nicht. Das ist ein bisschen schwierig, weil ich keine feste Zeiten hab. Von dem her wundert's mich jetzt auch nicht stark. Oder die Leute gefällt's einfach nicht mehr. Ich weiß nicht. Jo, Feierabend. Ah ja, dann passt's ja. Ja, ist gut soweit, ja. Ja, ich hab irgendwie einen Stromausfall gehabt. Da hat sich mein Handy resettet und hab ich nochmal von vorne anfangen müssen. An dem kann's natürlich auch liegen, ja. Jetzt muss ich erst einlaufen mit dem neuen Programm, was ich hab. Bin auch nicht so fit, weißt? Learning by doing heißt's. Ja, mal schauen, ob das Ding da funktioniert oder nicht. Aber irgendwie, glaube ich, fackelt's da. Bin halt auch nicht perfekt. Gscheiter Versatz is drin, hab ich mitgekriegt. Ja, Spätschicht, juhu. Mag ich gar net. Ja, mir gangt's heit schon. Na ja, Nachtschicht is aa net schlecht. Aber wenn ich jetzt heit Nachmittag anfangen muss und bis um 10, 11 Uhr arbeiten, boah, das war so überhaupt net meins. Ich bin mehr in der Nacht und in der Früh zum Arbeiten geeicht, weißt, jetzt wenn ich direkt umschwenken müsst, boah, das tät mir voll das Gnack brechen, also. Das kann ich jetzt net. Heit dauert's eh schon extrem lang irgendwie. Viertel nach 12. Ja, Biorhythmus, weißt, der stellt sich irgendwann einmal um. Ja, jetzt is schon 18. Entschuldigung, 18 Jahre. Irgendwie dreht sich dann schon ein wenig was um. Ich seh's an die Neuen, die wo mitfahren mit mir, die sind so miad. Einmal heimfahren, dann schlafen sie ein. Oder in der Früh kriegst du schon gar net auf. Ich glaub, am Anfang is das brutal hart, ja. Die Arbeitszeit. Wobei, jetzt muss ich gar nimmer so früh anfangen. Dafür muss ich länger fahren, das is aa scheiße. Dafür brauch ich auf keinen mehr warten. Also, so is nur ein wenig umeinander gestanden. Das fällt halt jetzt aus. Ja, wieder einer vorbeigeschaut. Ich denk, das Problem is, dass die Sprache wieder falsch eingestellt is. Das is wieder auf Englisch, der Stream oder so. Zumindest deklariert bei YouTube. Das hab ich noch net. Warum 89 km/h? Nee, 90 voll. Ab und zu pressiert's dann noch wieder. Es wär cool, wenn man das ein wenig einblenden kann, gell? So Tacho et cetera. Ja, die schauen aber ein bissel einer. Das ist normal. Kommen, gucken, wiedersehen. Aber wenn ich wieder Regelmäßigkeit einbringe, dann sind schon wieder mehr Leute da auch. Aber jetzt hab ich doch eine ganze Zeit ausgesetzt. Da ist es, ja, nicht so gut dann, ja. Vor allem YouTube ist auch ein Matz. Je öfter dass ich streame, umso besser wird's verteilt. Wenn du eine Zeit lang aussetzt, ich hab schon, was weiß ich, über 2000 Aufrufe gehabt. Und Zuseher waren einmal 15, 16, ja. Aber wenn du dann einmal eine Zeit lang nimmer streamst, dann setzt dich YouTube irgendwie wieder zurück und dann wird das Video, wenn du jetzt live gehst, nimmer so stark verteilt. Ja, und die meisten, wo ich jetzt hier hab, die haben ja Gaming-Content, ja. Also, das sind jetzt vielleicht einmal 100 oder 60, sag ich jetzt einmal, die wo live LKW schauen, und der Rest, die warten auf Gaming-Content, ne? Also irgendwelche, ja, die Videos, wo ich jetzt noch nebenbei auf meinem Channel hab oder umgekehrt. Weil Lastwagen und Streaming ist ja nebenbei für mich, ja. Das mach ich halt so just for fun. Weil's mir gefällt, weil ich einfach ein bissel ein wenig die Langeweile vertreib. Mit Leuten reden, mir gefällt das halt einfach. Ja, faszinierend, welche Leute da auftauchen. Also wenn du sagst, von 60 Leuten, die mehreren sind jetzt Mittag in der Arbeit. Die beste Zeit war wahrscheinlich so von 6 bis um halb 9, 9, glaube ich, war die beste Zeit zum Streamen. Da haben die mehreren Zeit und können schauen. Frühstückstisch und so weiter. Aber ich bin auf eine Idee gekommen, wo ich jetzt praktisch die LKW-Sachen irgendwie in einen Film oder, ja, in ein Video bringen könnte. Für das ist halt einfach zu wenig los, weil die meiste Zeit ist ja Autobahn fahren oder so Zeug, ja. Schneien tut's auch nicht, dass ich irgendwie Schneegestöber hätte oder irgend sowas. Bist du eigentlich schon auf meinem Discord? Oder hast du dort? Weil da würde ich das reinschreiben, wann ich online gehe oder vorhab zumindest. Dass man ein bissel einen Plan hat. Ja. Und jetzt dann rechts. Solar ist da ohne Ende auf der Strecke. Jetzt sieht man ein bissel mehr, gell, mit dem breiten Bild. Rechts von mir ist jetzt ein BMW-Werk. Das ist ein Umschlagslager von BMW. Ein Verteilerlager sozusagen für BMW-Teile. Ah, jetzt fahr ich schon 90 und da überholt mich einer, das müsst ihr nicht glauben. Ja, die haben momentan Lieferschwierigkeiten wahrscheinlich. Das alles in der heutigen Zeit nimmer so ganz einfach. Aa BMW hat aa Probleme mit ihren Zulieferer. Viel Speditionen, die wo Zuliefererspeditionen waren oder viel so, ja, Teile, Zubehör, was halt BMW braucht hat, pleite gegangen, dann haben sie wieder neie suchen müssen. Manche sind zu teuer geworden, die sind abgestoßen worden. Ja, lustig. Jetzt wieder links, wieder Solar ohne Ende. 20 Meter. Ah, Rückrufaktion, ja. Schon wieder. Jetzt Bayern. Ja. Dann wieder weg. Und rechts Solar. Ohne Ende. So geht, die haben da alles zupflastert mit dem ganzen Zeug da. Rausgeschossen wie Schwammerl. Ja, viel Spaß in der Arbeit, freilich. Man sieht sich wieder. Ja, top, auf alle Fälle. Ah, bei mir hat sich's jetzt aber aa gleich erledigt, gell? Da is dann endlich geschafft für heut. Oh, 12:30. So, mitten am Nachmittag. Check, Mahlzeit. Ich hab aber gleich fertig. Auf alle Fälle, scheißt der Hund kein Gummibärle, aber jetzt hab ich's geschafft, in HD zu streamen, schau. Problem is nur, dass ich's net gscheit verteilt, hab ich das Gefühl. Bleederweise. Weißt du en Trick, wo ma das Video besser verteilen kann, ha? Weil wenn ich hochkant mach, dann kommt's nämlich im Shorts-Feed oder Short-Feed und im Live-Feed. Und wenn ich so quer stream, dann wird's net verteilt. Also, da hab ich vielleicht 60, 70 Aufrufe und wenn ich's anders mach, dann hab ich 2000 Aufrufe. Das is schon irgendwie bleed. Ja, heit hab ich's net frierer einschalten können, weil ich hab so oft aussteigen müssen, kann ma dazu sagen. Und jetzt hab ich's dann eh, glaub ich, eh bald in der Firma, weil dann hab ich grad noch ein paar Kilometer. Ja, heit in der Früh hat's net so hinghaut, wie's sollt. Ich muss da erscht einmal, ja. Ja, also im Short-Feed, wenn ich's hochkant hab, kommt der Short-Feed, der Live-Feed, weißt schon. Dann hat er über 2000 Aufrufe schon beieinander gehabt. Aber so krieg ich halt die Aufrufzahlen einfach net hin, ne? Das is bleed. Obwohl das Bildl und der Ton mit Sicherheit besser is. Das is halt deppert. Muss ich mir noch irgendwas einfallen lassen. Jetzt is mir vorhin grad wieder vom Mikro der Strom ausgegangen gewesen. Am Donnerstag und am Freitag, da bin ich dann wieder dabei. Da stream ich dann wieder von, sag ich mal, von 8 weg, sobald's halt hell wird. Ja, weil das in der Nacht, das sparen wir jetzt. Das wird das Gscheiteste sein, glaub ich. Weil erstens sieht man nix von der Landschaft. Und ich spar mir ein wenig Volumen. Aber heit in der Früh, was der Teufel, da war der Wurm drin. Irgendwie den ganzen Tag schon. Ich muss da jetzt erscht einmal draufkommen, wie ich wann, wo was anstecken muss, damit das Ding net abkackt. Das Gute is, ich kann jetzt selber in den Chat reinschreiben. Gulasch, geile Sach. Stunde, ja, da brauchst mindestens noch 30 Minuten. Bis das was wird. Gulasch musst du sowieso am Tag vorher kochen, stehen lassen und dann am nächsten Tag wieder aufwärmen, das is viel besser. Ich weiß nicht warum, aber da zieht's besser durch. Zumindest bei meinem Gulasch ist das der Fall. So. sag ich. Meine Rede. So, jetzt muss ich mich aber leider verabschieden, weil ich dann bald in der Firma bin. Ich hab jetzt grad noch 3, 4 Kilometer und ich wollt das jetzt nicht unbedingt gefilmt haben. Aber wie gesagt, Donnerstag oder Freitag, Donnerstag und Freitag bin ich mit Sicherheit wieder da ab 8:30 Uhr in der Früh, sobald es hell wird, werde ich den Stream einschalten. Und dann sollte ich das dabei schon auf die Reihe kriegen, ja. Ein gutes Geschäft, Jack. Halt die Ohren steif, man sieht sich bestimmt wieder. So, also, pfiat eich, servus, bis zum nächsten Mal. Schön, dass ihr dabei wart. Das nächste Mal dauert's ein wenig länger, der ganze Gaudi. Weil ich muss erst einmal meine neue Software einpegeln. So, also dann, servus, pfiat eich.